Oh! Kabuhay! Mga unta. Akong sudan kabuhay oh. Sari-sari. Muna kabuhay. Bisag gamay nga grasya kabuhay. Dapat ta magpasalamat no. Kay gihatag ni sa Ginoo no. Ang uban kan kabuhay no. Wa gyud sila yung mga kaon no. Anto sila sa way kaon pero kita bisag gamay itong grasya kabuhay. Makakaon gud ta no kabuhay. Muna kabuhay. Uy. Naningutanan ako ba unsa kroning na buwad ni kabuhay noy dili ni eroplano. Buwad ni janitor no. Janitor fish. Og napay katambak napay lumpia. Hotdog. Dapat magpasalamat no.